Yo, Kartel 2, likkle bwoy dem fi low music a bloodclaat alone. Music is not fi unu, yute. Mi see di man dem a work a stage show, dawg. That's one of the laziest performance weh mi ever see inna history of all of the fucking dancehall. All dem mother did deh, dawg. All di man dem mother did deh, and di man dem mother a record di crowd. Imagine yuh son deh pon stage a perform and yuh a record di crowd. All Mad Sus did deh to bloodclaat. Mad Sus look surprised. Yo, di man dem lazy pon, dawg, and a so, dawg, unu low music a bumboclaat alone, dawg. Not because unu father a bloodclaat artist. Dat nuh mean seh unu haffi come turn artist. Unu is not destined fi music, bro. Dawg, a so unu lazy pon stage show. Big Vybz and likkle Big Addy, whatsoever, and one bloodclaat name Kartel 2, likkle bwoy. Dawg, unu too late, dawg. Unu need fi tek some bloodclaat Viagra when unu a go pon stage and drink 10 red bloodclaat Bull. Dawg, a so unu lazy pon stage show, dawg. Di man dem lazy, yuh bumboclaat, like a two old man. Yo, di man dem come like a old man to pussyclaat. Yuh ever hear dem seh, yo, yuh a drive slow like when old lady going to church? A so di man dem a work di stage show. Dawg, unu nuh ready fi stage show yet. Dawg, unu need likkle more aggression. Unu need fi drink 10 bumboclaat Red Bull. Yo, unu low music alone bad, man. Not because